Organizasaun PSHT Suku Hera hala'o misa agradesimentu loron organizasaun nian ne'ebé kompleta ona tinan 100 ba tinan ne'e. Ao mesmo tempo, karik mós ai-funan hanesan símbolu ba membru PSHT ne'ebé husik ona mundu. Membru Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Teratek, Suku Hera, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, sesta-feira ne'e, hala'o misa agradesimentu ba loron ezisténsia PSHT nian, ne'ebé kompleta ona tinan 100 iha loron 2 fulan Setembru 2022. Misa agradesimentu ne'e rasik hala'o iha Igreja Parókia São Tiago Hera, ne'ebé prezide husi Amu Roque Soares da Cruz. Iha omilia, padre selebrante ne'e husu ba organizasaun PSHT atu mantein sira-nia fraternidade, hodi bele hametin liután unidade iha organizasaun nia laran. Tanba liuhusi fraternidade mak bele fó perdaun ba malu, hodi agradese ba Maromak, atu bele serví di'ak liután organizasaun ba futuru ida buras liután. Buat ida ne'ebé ita reflete hamutuk iha fatin ida-ne'e maka iha parte tolu ne'ebé ita reflete hamutuk. Nu'udar Maromak nia oan, nu'udar Maromak nia oan ne'ebé fiar-na'in, nu'udar Maromak nia oan ne'ebé mós hola parte iha organizasaun PSHT nia laran. Ha'u konvida ita, hahú husi senior to'o junior, atu ita reflete buat ruma. Ba dahuluk, ita hamutuk ita reflete kona-ba palavra de agradesimentu. No ba daruak, ita haree uitoan konteúdu husi evanjellu ne'ebé ohin ita rona. No ba daikus nian ita reflete uitoan kona-ba implikasaun husi liafuan agradesimentu, Maromak nia liafuan, ba ita-nia moris, nu'udar sarani, nu'udar joven, nu'udar maun i alin ne'ebé hola parte iha organizasaun ida ne'ebé ita dehan PSHT. Belun sira kawan iha Kristu. Wainhira ita rona Maromak nia liafuan, ita la'ós rona ho tilun rua ne'e. Maibé ita rona ho ita-nia tilun fuan nian, Maromak nia liafuan, book ita-nia fuan, atu ita deskobre katak Maromak mak eziste uluk, no ikus mai ita eziste, Maromak fó mós-biban ba ita, fó matenek ba ita, fó dalan barak ba ita, atu ita deskobre Maromak nia beleza liuhusi arte barak. Entaun Maromak maka eziste uluk, nune'e ita eziste. Sé ne'e, saida de'it mak ita tuir iha ita-nia moris, saida de'it mak ita fiar iha ita-nia moris, saida de'it mak ita hamoris iha ita-nia moris, la'ós ita-nian, maibé Maromak nian. No ho objetivu ida-ne'e, ohin ita mai hamutuk iha ne'e, ita hodi manifesta ita-nia gratidaun ba Maromak husi misa agradesimentu. Agradese signifika katak ita rekoñese Maromak nia intervensaun iha ita-nia moris, nu'udar fiar-na'in, nu'udar joven ida ne'ebé hola parte iha organizasaun Persaudaraan Setia Hati Teratek. Entaun ita hamutuk ita manifesta ita-nia gratidaun ba Maromak. Basá Maromak haraik ona grasa wa'in ba ita-boot sira-nia moris, haraik mós grasa wa'in ba ita-boot sira-nia husi arte. Iha fatin hanesan, Koordenadór PSHT Suku Hera, Nelson Pereira haktuir, objetivu prinsipál husi misa ne'e mak atu fó agradesimentu ba Maromak iha loron 100 ezisténsia organizasaun PSHT nian. Aleinde misa agradesimentu, membru PSHT Suku Hera mós karik ai-funan iha Krús Boot hodi fó omenajen ba membru sira ne'ebé husik ona mundu. La'ós ne'e de'it, sira mós sei organiza malu hodi hala'o limpeza jerál iha Suku Hera. Di'ak, objetivu ba misa lokraik ida-ne'e, atu fó hanoin ba ami membru PSHT tomak, iha Timor-Leste, liuliu iha suku Hera, tanba ohin ami selebra primeiru siklu ba SH Terate, ema dehan katak Terate Emas. Ne'ebé ohin ami selebra iha 2 de setembro 2022, halo primeiru siklu iha 2 de setembro 1922. Tan ne'e maka ohin ami selebra misa solene ida-ne'e atu fó agradese tomak ba ita-nia leluhur, liuliu ba Maromak, Matebian, no sira atu nune'e ohin ami selebra 100 tahun ba PSHT eziste iha mundu. Misa agradesimentu refere hetan partisipasaun másimu husi membru organizasaun PSHT suku Hera, kompostu husi ranting rua, mak hanesan Hera no Motaki'ik. Ninito de Jesus, Jeremias Madeira, reportajen desportivas. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.